Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит Горнай оройуонуттан Бэрдьигэстээҕиттэн биһиги эфирбит саҕаланар, уста сылдьабыт, манна олус талааннаах дьоннор бааллар эбит. Уонна эһигини бу экраҥҥа ыҥырабын, талба талааннаахтары түмэр, холонон көрүөн баҕалаахтары бу ыҥырар саха сатаабата суох биэриигэ Эһигини барыгытын түмсүҥ диэн ыҥырабын. Бу мин аттыбар Марфа Андреева турар. Кини бэйэтэ олус интэриэһинэй дьарыктаах эбит. Бу уһуйааҥҥа баспытаатал. Ол гынан баран кини бэйэтин үлэтин таһынан маннык куукулалары баайар эбит. Дьэ, ол туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, Марфа. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу интэриэһинэй үлэҕин хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? Онтон мин быллаана ти Олоҥхо кэскилэ диэн уһуйааҥҥа үлэлиибин дии, ону уһуйааммыт аата этиһэддьэрин курдук биһиги кырачаан оҕолорбутугар олоҥхону билиһиннэрэбит. Онтон бэйэм быллаана кыра эрдэхпиттэн, олох оҕо ааспыттан баайабын. Баайарбын наһаа сөбүлүүбүн, таптыыбын. Ону дьэ биирдэ детсадым сэбиэдиссэйэ Антонина Константиновна эрийэн этии киллэрдэ. Марфа Егоровна, эн наһаа үчүгэйдик олох баайаҕын, биһиги бары билэбит, онон эн дьоҕургун хайаан даҕаны олох туһаныахпытын наада. Тоҕо биһи туһаммаппытый? Баһаалыста дьэ, олоҥхо геройдарын баайан холонон көр эрэ диэтэ, боруобалаа диэн, һэ? Ону Лана маннык тарбах театрыттан саҕалаа диэтэ сөп. Ону мин ыллым, чутуккуйдаатым, кырдьык даҕаны олоххо киллэриэххэ наада бии дигин диэн сөп, хайаан да туһаныахха наада эбит диэн. Ону буллаана дьэ интернекка, ютубка айын көрөн барамын пальчиковай наһаа кыра эбит диэн аатым сөп. Уонна олох улахантан саҕалыахха буоллаҕа дии диэн сөп. Онно бастакы куукулабын бу Туйаарыма Куону баайдым. Сөп. Манна Туйаарыма Куон булла куом тиҥилэҕэ, тобуга. Бартын көрдөрүөххэ эрэ манна. Бу баайыы куукула диэн билигин олох аҕыйах киһи хатыыра буолуо дии. Хантан үөрэммиккиний? Мин буллаанам икки бииргэ төрөөбүт оттон мин ыал хаамый кыра оҕотобун аны икки улахан эдьиийдэрдээхпин аны эдьиийдэрим улахан эдьиийим 21 сылаҕа кыра орто эдьиийим ыла 14 сылаҕа ону били кыра эрдэхпинэ племянниктэрбин иҥгыты бииргэ улааттаҕым дьи ийэм сааһыран баран оҕоломмут буолан ол иһин эдьиийдэрим наһаа баайаллар этэ Аны ону утуйдахпытына, оны күнүс били оҕо утуйдаҕына, киэһэ оҕону тутан баран, барыта күрүчүөк тыаһа, барыта испииссэ тыаһа. Ол тыаска наһаа ымсыырар этим сөп. Онон наһаа баҕарар этим, аны эдьиийим кыраҕын да кыраҕын диир этэ. Онтон дьэ оскуолаҕа киирэр сааһым буолла. Мин улааппытын диэбиккиппиттэн мин оскуолаҕа баран эрэбин үөрэт диэммин сөп. Аан бастаан испииссэни ылан дьэ хайаата, онтон испииссэ арыы ыарахан буолсу күрүчүөгүнэн диэтэ. Араас ыламмын олох шарфик байбытым. Хаамый хөбүлүүр кырачаан куукула бар. Ол онтон ыла дьэ ол арахсыспат доҕордорум күрүчүк, онно исписсэ. Ой, наһаа үчүгэй. Олох кыдьык бу бэйэҥ олоххор баар түгэни кэпсээбиккиттэн киһи кыдьык долгуйа истэр уонна кырдьык даҕаны бу киһи ис иһиттэн талааннаах эбит диэҥҥэ итэҕэйэр. Уонна бу омос көрдөххө барыта баайы эбит Бу Ньургун Боотур буоллун, олоҥхоһут оҕонньор буоллун, бу алгысчыт да? Үөһээ Айыы Аартыһа, бу удаҕан кыыһа кытта. Төһө өр кэмҥэ дьэ бу биир куукуланы баайаҕыный? Дьэ мин ол бастаан ол этии киирбитигэр ыллым даҕаны баайын киирэн бардым. Аны буллаана биир ыйынан олох бүтэрдим. Хайдар оннук тугум оһугунна. Кырдьыктааны мен олох наада баһылаах. Оннук баайарым хайаан даҕаны диэминсэ. Сыл сорук туруораммын биир ыйынан олох бүтэрдим. Сэттэ сэттэтэ көтүрдүм. Аны ютубка булаан маннык кыракий оонньуурдар сүүрбэйин сантиметр сеп, мене була отуччука. Аха, ол ону барытын дьэ схема баҕайтын оҥорон, олох маннык ааҕан суоттаан, олох барытын математика барытын таһаараммын, аха, бүтэрдим. Аан бастакы куукулам оҕом кэриэтэһэ олох күндүттэн күндүм кини былааны тиҥилэхтээх тиҥилэҕэ баарса тобуктаах аһаа бу былчыҥнар оо өссө былчыҥнарын иин бартын таһаар самыылаах түөстээх маннык тоҥолохтоох иэдэстээх били саха иэдэ диэ курдукса тутатына табыллан хаалла дуу эбэтэр арый даҕаны өркөм бириэмэни ылбыта дуу оттон Ол биир ый буолан бараммын, баайан баран арыый уустук буолсу дуу дии санаатым һэ. Ол гынан баран дьэ олох суох быһалаах баайыы кукула олоҥхо геройа диэммин олох. дьанаһан тураммын. Олох маны кулгааҕар иин барыта тиийэ бааллар маны тарбахтаах игин. Улууска, тыаҕа олох талааннаах дьоннор олус элбэхтэрэ. Ону били биһи кэрийэ сылдьаммыт дьэ билигин сырдатабыт дьоҥҥо кэпсиибит. Онон олох Марфа мин однокурсницам буолан тахсар. Көрөн баран наһаа соһуйдум, бэйэ-бэйэбитин наһаа бэйэ-бэйэбитин көрсөммүт диэн дьоллоннубут аҕай. Уонна кырдьык даҕаны олох манныкка тиксэрэр эбит дуу, көрүһүннэрэр эбит дуу диэн санааҕа кэллибит дии. Уонна олох кырдьык даҕаны бу үлэлэрин көрөммүн бэйэтин дьыалатын, бэйэтин булбут эбит диэммин наһаа үөрдүм. Миэстэҕин булбуккун дии Муся үөрдүм аҕай диэтим дии. Оны бэйэҥ холобура бу үлэлиир үлэҕэр дии бу уһуйааҥҥа кырдьык даҕаны оҕолорго бу маннык үлэлэр бааллар эбит диэн наадалаах эбит дии санаатыҥ дии. Аха, уонна бэйэҥ күрэххэ кыттыбытыҥ. Аха. Бастыҥ иитээччи 25 сылга республиканскайга кыттыбытым, лауреат буолбутум. Бу Ньургун Баатырым көмөтүнэн, оннаттан буллаана бу оҕолор бэйэлэрэ холобура маннык тыытымаан бу ардьыны хайын диэн харыстаабаппыт. Онно уһуйаммытыгар наһаа үчүгэй муннуктаахпыт. Олоҥхонун эйгэтэ диэн ол муннукка олох тураллар. Оҕо хаһан баара кэллэ, ылла, оонньоото, олох ытырда, хайаата, бэйэтэ тутан-хабан көрөн, олох маннык этигэр-сиинигэр иҥэринэн, биһиитээччилэрбит холобура уолаттар олох Ньургун Боотур холобуругар улааталлар, иитиллэллэр буллаадьы. Оттон кэрэчээн кыргыттар олох уһуохтары, суһуохтарын биһиэхэ холобура баттах буолбатах, биһиэхэ суһуох, суһуохтарын уһатан, дьаҕаннык туйаарыма куо курдук кэрэ буолуохтарын бухатыырдар кинилэр тустарыгар охсуһуохтарын баҕараллар. Баҕарар маннык туох үөскээн улааталлар буллаадьы. Оннук эйгэҕэ, онно буллаана бу саха киһитэ маннык үчүгэй санаалаах, маннык төрөөбүт дойдун туһугар кыһаллар, киирсэр киһиэхэ үрдүк айыылар хайаан даҕаны көмөлөһөллөр диэн холобура биһи иитээччилэрбит өйдүүллэр. Таҥаһын иин барытын бэйэҥ барытын олох иистэнэҕин да? Таҥаһын эмиэ бэйэм туккуйдуубун, мээрэйдиибин, дьэ туох мээрэ бөҕө тыллабын, илиибинэн тигэбин, онтон массыыналыыбын. Дьэ кырдьык даҕаны бу ис өттүнэн көрүҥ эрэ өссө бу барыта баайыы. Наа үчүгэйдиэ. Онтон бу иннинэ холобура этэ эттиҥ дик олох кыра эрдэхпиттэн миэхэ бэриллэн талааммар иҥмитэ диигин дии. Дьэ хаамай аан бастакыттан эти эппитин курдук хаарпык кукулаҕар. Онтон шляпа баайбытым, былааччыйа баайбытым, күрүшүөгүнэн ол алта аҥаар араһаспар холобура. Онно выставкаҕа кыттыбытым, онно миэстэлэспитим. Ол иһин ол били ылбыт ханаам олох хаала албыт быһалаах, ол иһин олох күн бүгүнүгэр баайбатах күнүм суох быһалаах. Бу оҕуруо килбэчийэрин кыра эрдэхпиттэн ымсыырар этим. Онно оҕуруонан мин эмиэ тугу эрэ оҥоруом ээ диэн токкуйдуур этим сөп. Онто ити баай арыый улаатаан били баайыыбар көһөн иһин умнан киирэн барбытым. Онтон биирдэ быллаана дьэ социальнай ситимҥэ алхас олох сөп тугу көрдүм сумка баайбыттар. Маны кып-кыракый кошелек. Ол ону көрөммүн Дьэ кырдьык даҕаны бу баайыыбын уонна оҕуруобун ситимниэххэ сөп холбуохха сөп эбиппит диэн ха. Манна баайыы сапкын ылаҕын. Онно улахан аһаа улахан хайаҕастаах инньэҕэ оҕуруоҕун тиһэҕин. Уонна дьэ манна күрүчүөгүнэн баайан ис өттө сап, тас өттө оҕуруо буолар. Көрүҥ бу төһө төһөр маны оҥорбуккун бу? Олох ньычаас икки нэдиэлэ курдук. Тоҕо диэтэхинэ бэлэх этэ. Кэргэним ийэтигэр мин иккис ийэбэр бэлэх этэ. Ол иһин дьэ бэлэхтээрибин ыксаарыммын олох бу бастакы үлэбин киниэхэ Икки нэдиэлэ даҕаны элбэх бириэмэни Онно кини буллаан наһаа күндүк санаан бүддьээдьэ бырааттыы. Онтон да хаал буолуолаах. Наһаа үчүгэй Бу буллаана манньыт. Ис өттө эмиэ баайыы да? Баайыы сап. Онтон тас өттө оҕуруо. Онутун мастер-класс биэр ингэн ыйытааччылар дуу? Аха, наһаа элбэхтэ ыйыппыттара. Биэрэҕин да ону? Онтон холонон көрбүтүм кына мана хаддар били солом соох курдук игин ха. Дьиэбэр эмиэ били элбэх оҕолоох ийэ буллаам чи. Алин хаддара хаян наһаа мастер класстаабаппын. Баайыы бу сап араас көрүҥүн бартын боруобалыыр эбиккин дии. Бу буллаҕына туох диэн этэй көрүҥэ? Ити күрүчүөк эмиэ. Күрүчүөк уонна саба. Туох сап диэн. Хыбы да. Били Таҥас ыйыыр быы курдук материал. Бу булаана макраме. Макраме. Араас саптан кыдьыбайар эбит. Аха, макрамены эмиэ көр олоҥхоҕо били аал луук мас дии. Аха, нуллаана макраменан оҥорбутум. Онна оҕолорго диэммин манна кырааскалаабытым. Мына аал луук мас үөһээ ыйыылары кытта алтыһарга били хайыырга диэн саха киһитигэр туох суолталааҕын иин эмиэ оҕолорбут холобура өйдүүллэр. Хөп, ону ааһан быллааны эмиэ хайаан даҕаны үөрэтэр материал буолуохтаах була дьэ. Ол иһин бу аллараа түтүөр уһун сап хааллараммын дьэ бу тугу билсэллэр. Ньуччулуттаха били узелок арааһын. Холобура бу макраме өрүүтэ дии. Бу үс гына өрүү баттах өрүүтэ дии. Түөт гына баар, биэс били тымырдаайы баар. Онон били оҕолор манна тарбахтарын сайынналараллар. Онно били холобура бээлэрин кроссовкаларын хатаан бааматтар дии интэриэстэрэ суох. Онтон манна кэлэн үөрэнэн уже баайга интэриэһиргээн баайарга үөрэнэллэр. Үчүгэй дии. Оло бары бары хайысханы бардын тобулан тураҥҥын үлэҕэр туһанар эбиккит. Бу эмиэ. Бу була корзинаҕа майгынныыр били сумка. Көмүс күһүҥҥэ ярмаркаҕа манна отуган баран диэн курдук туохха туттабыт эмиэ. Сөп. Ону таһынан өссө бу холбуйачаан оҥор Оо, өссө манна иһигэр араас киэргэл бөҕөтө баар. Тахсан тахсан иһэр дьэ талбаталааннаах Мастер-класстарга үөрэнэммин ити бэйэбэр симэх. Үчүгэй диэн. Үлэбэр кэтэрбэр. Бэйэҥ хайдах эрэ маннык турукка киирэн хаалаҕын иэйии туохтан киирэрий эйиэхэ бу? Ылын даҕаны оҥорон киирэн барбатыҥ буолуо дии биир туох эрэ Бэйэбэр ол наада битти, миэхэ бу суох эбитти диэн холобура маннык симэх буолан тахсар сөп. Онтон үлэбэр була ол тиийбэт эбит, бу тиийбэт эбит, уонна дьэ тугунан сатыырбынан ону оҥорон таһаарабын. Дьэ манна Бу маллаах иһиппин булаан эмиэ мастер-класска сылдьан оҥорбутум. Бу оҕом киэнэ киэргэлэ. Анжела Токарева мастер-класс мастер-класс били ыламмын онлайн мастер-класс. Онон киниэхэ наһаа махтанабын, түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Анжеланы эмиэ элбэхтэ кэпсээбиппит, көрдөрбүппүт. Ол онно саха сатаабатаҕа суох диэҥҥэ көрөммүн ол нүөмэрин хайааммын онно үөрэммитим. Этин группаҕа киирбитим. Наһаа үчүгэй дьиэтинник ситимнэһэллэр эбит дьоннор, бэйэ-бэйэлэрин оннук булсаллар эбит талааннаах дьон. Аһаа, дьэ уонна билигин биһиги ол өттүгэр көһүөхпүт. Марфа наһаа үчүгэйдик тарбах куукулатын хайдах оҥоруохха сөбүн сиһилии кэпсиэҕэ. Бу курдук тарбах куукулатын хайдах гынан тигиэххэ сөбүй, оҕо интириэһин сахалыы эйгэҕэ хайдах тардыахха сөбүн туһунан билигин мастер-класс көрдөрүөхпүт. Та мин көрдөрүөм да, Марфа көрдөрөр буоллаа дии. Киниттэн мин үөрэниэхпит, көрөөччүлэрбит эмиэ туһаныахтара диэн эрэнэбин. Биһиэхэ туох нааданый? Биһи былаана билигин бу хака остуоруйатыттан таал-таал эмээхсиҥҥэ оҥоруохпут сөп. Бу маны биири оҥордун даҕаны сүрүн тугун билэҕин онно атыны эмиэ оҥорон таһаарыахха сөп буоллаҕа дии. Онно буллаана биһиэхэ наада маннык уруһуй. Бастаан трафарет гына түһэрэбит сөп. Түһэрэбит биһиги фетрга харандааһынан. Фетрга буллаана маннык маркерынан уруһуйдуур үчүгэй. Кини буллаана ручка курдук сип-синньигэс сөп гынан баран хап-харанан били фломастер курдук суруйар. Онон ньаҕайдаммат. Онно буллаана фетрбытыттан маннык бу таҥаһын бу деталларын барытын кырыйан ылабыт. Холобура бу уруһуйун бар дии. Аан бастаан буллаана сүрүн тугун бу форматын барытын кырыйан ылаҕын сөп. Бастаан маннык улахан гына кырыйан ылабыт, фетрга түһэрдибит, кырыйан ыллыбыт. Онтон биир-биир деталларын кырыйабыт. Холобура бу аллараа былаачыйатын байбарата. Манна кырдьар. Онтон булааны сонун оһуора. Бу. Кырыйан ыла-ыла маннык фетрга уруһуйдуу-уруһуйдуу түһэрэн кырыйан ылаҕын сөп. Сонун уруһуйа, онтон бу соно бэйэтэ. Ээ, итинник дьэ. Тутан туруон эрэ. Бу маннык көрдөрөн иһэр. Биир өттө. Онтон сонун сиэҕэ. Олох хас биирдии деталь бар дии. Онтон быллаана. Бэргэһэтин түүтэ. Куураппыт. Оҕолор интэриэһиргииллэр аҕай буолуо дии. Маннык оҕолорго сыһыаттаран оҥорооччум. Бу буллааны сирэйэ. Туох сайын быллаана Олоҥхо лааҕыра диэн лааҕыр арыллыбыта. Онно биһиги быллаана духовностары кытта маннык тохтооммут биһиги баран мастер-класс ыыппыппыт сэ. Онно улаан мин маннык таал-таала эмээхсини палочканан оҥотторбутум. Онор түргэнник интэриэһиргээн олох вай диэн аҕай оҥорбуттара бу маннык. Онтон буллаана бу маны буллаана бу момент клей кристалл диэнин тааччыбын сөп. Анжела Борисовна сүбэтинэн кини уллаана курдары көстүбэт диэн сүбэлээбитэ сөп. Онно хайаан даҕаны туттарабыт эмиэ. Били оҕуруону, стразаны иин туттарар бытта кини оннук курдук эмиэ тигэрбитиэр туох буолун диэн туттарабыт сөп. Онтон маннык бу иккис били сүрүн туохпутугар үрдүгэр уурабыт. Уонна буоллаана дьэ инньэлээх саппытынан маннык кытыытын бүүрэр билиитин илиинэн бүүрэр техника баар дии ол онон тигэбит бу маннык буолан тахсар көрөбүн бу маннык буолан тахсар таал-таал биир сарсыарда уу баһа барбыт үһү Аны холобура оҕолоро бэйэлэрэ ити оҥотторомун диэтин дии төһө ылыналларый Ынырык сөбүлүүллэр. Хөп онно буоллаҕына бэйэлэрэ оҥоруохтарын наһаа баҕараллар эбит. Онно бэйэ оҥоһуга кинилэргэ күндү баай. Маны бэйэбэр дьэ хаалабын дии игин диэн били үөрэллэр аҕай. Маамабар көрдөрүөҕү, миигин диэри били туһалааҕы оҥордубут, мин тугу эрэ гынным диэн продукта тахсар буоллаҕа. Оннук буоллаҕа дьэ. Дьэ курдук билигин өссө сиһилии бартын көрдөрүөхпүт. Чэ, билигин буллаҕына бу таал-таал эмээхсиммит, бу бастакы иккитэ икки манныгы кырыйабыт дии. Икки иннитэ, онно кэннитэ диэн сөп, маннык тарбах киирэр сөп. буоллун гына. Төрө байбарабытын аллараа түбүтүн ыллыбыт, килиипитин Бэйэҥ оҕолорго игин маннык көрдөрөҕүн дуо? Бэйэм бэйэм дьиэтээҕи? Аһаа, аан бастакыттан билбит-көрбүт дьэ тутан-хабан көрөөччүм оҕом буоллаа дии, биэс саастаах кыыстаахпын. Мама, миэхэ эмиэ маннык наада диир. Ийээ диир. Аны киниэхэ эмиэ хайаан да оҥоробун. Ол иһин бастакы оҥорбутум иһин биир оҕобор хаалар диир курдук сөп. Ол иһин кини эмиэ маннык сахалыы нууччалыы олох хаҥарбат диэбэппин. Икки тылынан маннык тохтук хаҥарар. Ханнык бөлөхтөрү үөрэтэҕиний биһи? Билигин быллаана улахан бөлөхтөрү, 5-6 саастаах оҕолору олоҥхоҕо үөрэтэбин. Уустарабыт 125 сыла дии Горнай улууһун дьэ аатырдыбыт хаамай биллиилээх олоҥхоһуттартан биирдэстэрэ Уустарабыс төрөөбүтэ 125 сыла. Онно анаан былырыын Дэбиэлдьин бэргэнин туруорбуппут. Быйыл буоллаҕына ньиэрбэ тириитэ сонноох дэриэбинэ бэргэн. Олоҥхотун үөрэтэ сылдьабыт. Бу сэтинньигэ манна сыанаҕа тахсыахтаахпыт. Оннук сыллаах. Сүрэхтэтиигит буолар. Сүрэхтэтиибит. Оттон алта-сэттэ саастаах оҕолорум былырыын сыдьыып буоланнар түргэнник ылыммыттара. Онтон биэс саастаахтарым дьэ кырачааннарым. Бу специально куукуларга аналлаах туох эбитти Федор? Федор диэн да. Специально маннык оҥоһуктары оҥорорго диэн да. Кини сымнаҕас, кини хайдах баара тутан-хабан, кырыйан, килиэйгэ килиэйи ылынан түргэн. Бу бартын сыһыардыбыт. Бу бартын сыһыардыбыт. Тэбис тэҥ олох олох тэбис тэҥ гына туттубут. Она бастакы бу саппытын түмүктээтибит чи аан бастакы саҕалааһын олох туох буолуохтаах сөп кини көтүллүө уһуохтаах иһин буллаадьы. Ону буллаана бу фетрбын икки ардытыгар түмүгүн көстүбэтин диэн маннык киллэрэбин. Кистээн кэбиһэбит. Кистээн кэбиһэбит. Химэн кэбиһэбит. Химэн кэбиһэбит көстүбэтин гына. Дьэ билигин буллаана били бүүрүү таҥаһы бүүрэҕиммит аһаа бүүрүү Эргитэн аҕаламмыт иннебитин сап иккардыгар уган бараммыт ити таһаарабыт. Бу таһаардым дьиэ, онно бастакы тугум буоларын быһыытынан иккистээн. Бу өттүнэн таһаардым дьэ. Ол иһин кэннигэр илдьэн бараммын манна иккистээн таһаарабын. Хөп, оччоҕуна кини бөҕө. Нууччалыы эттэххэ фиксированнай буолар хөп. Онно эмиэ петля бар киллэрэбин. Бүттэ. Онно халхы маннык. Окуна манан иккистээн итиржэһирбэр аспаппын. Халгыы маннык бара турабын. Көрдөрүөххэ эрэ. Оччотугар маннык үчүгэй баайы били тарбах киирэрин курдук маннык миэстэлэнэн хаалар уонна маннык Ата тигэрин аккуратнайын биһи манна катааппы килейдээн испэппит да диэччилэр. Онтон тигии була кини бөҕө буолар. Уонна булана оҕолор хим бир оонньууллар буллаажы, аны хас оҕо тутарын хабарын барытын тулуйуон наада. Ол иһин маннык тигэр хаан баҕар олох бөҕө таҕа буолар. Ол иһин олох хайаан да тигэбин уонна тиктэрэбин. Аха, сөп. Аны бу миэхэ маннык ыйытыы үөскээтэ. Бу анаан-минээн сап сабынан баайаҕын дуу, эбэтэр хайдах баҕар сабы ылахпын сөп дуо? Хайаан даҕаны хыбы сабынан баайабын сөп. Эмиэ туспа кистэлэҥнээх. Хыбы быллаана кини маннык түүрүгүрүктүйбэт. Кини үйэлээх. Онтон быллаана шерстяной диэн саппыллаана кини иилистэр. Били хэттүөн хэттэтэ көтүрэбин диин диэн көтүрэрин наһаа тулуйбат. Сөп, ол иһин хайаан даҕаны маннык ириис сап диэн ааттанар кини. Аха, ханнык баҕар ити вайар, били хайыы маҕаһыыннарга атыыланар джинс джинс диэннэн туттар. Маны хаартыскаҕа түһэрэн ылыаххытын сөп. Онон дьэ кырдьык даҕаны интэриэһинэй биэрии буолла дии саныыбын. Көрөөччүлэрбит даҕаны сэҥээрбиттэрэ буолуо, бу оҕолоругар «Эй, маннык гыныахха сөп эбит, үөрэтиэххэ сөп эбит» диэн санаа үөскээбитэ буолуо. Онон Марфа эйиэхэ инникитин даҕаны ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны кэҥэтэ, хаҥата тур. Биһи биэриибитигэр кыттыбыккар махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Маннык мээнэ киһи уһуллубат буолар дьүүлүн да. Онон күндү көрөөччүлэр, тускутугар туһаныҥ, биһи биэриибитин хаһан даҕаны көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри.